Ri moy. K'o jun q'ij, jun moy kan jeb'ël ntikïr yeruna' achkë ruwäch chikop yeruchöp pa ruq'a'. Kan xa xe wi yeruna' pa ruq'a' ri chikopi', ja nub'ij pe achkë chikop ri'. Jun q'ij, xkiya' pa ruq'a' ri moy jun alaj utiw. Rija' xuna' pa ruq'a' xa xe man xtikïr ta xub'ij achkë chikop ri'. Yin man nwil ta achike chikop re'. Xub'ij ri moy. Man weta'an ta we ja re' jun ral utiw, jun ral par o xa ral jun chike ri chikop junam kib'anikil. Xa xe yitikir ninb'ij chi re chikop re' man richin ta nk'ase' chi kikojol taq karne'l. Toq k'o jun ruk'wan itzelal pa ruk'u'x kan xa xe rik'in rub'anikil ja xa nab'ej.